Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fa'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Bugün 27 Mayıs ve her Ahmedi'nin bildiği gibi bugün Ahmediye cemaatinde vaat edilen Mesih'in vefatından sonra hilafet kuruldu ve hilafetin başlangıcı oldu ve bunun vasıtasıyla bununla ilgili olarak bugün hilafet günü olarak kutlanmaktadır Ahmediye cemaatinde. Yahut Allah-u Teala'nın verdiği sözler, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceden verdiği gaybi haber ve vaat edilen Mesih aleyhisselamın ikinci kudret olarak ortaya çıkacak diye verdiği müjde üzerine biz Yüce Rabbimize şükür ediyoruz bugün. Yüce Allah bize dağılmaktan korudu ve bizi bir tek yerde birlikte tuttu. Ve bununla alakalı olarak biz şu söz veriyoruz. Biz Ahmediye hilafetinin daima ebedi onu tutmak için, ebedi kıldırmak için her çeşit fedakarlığa hazır olacağız. Ahmediye cemaatinin 108 yıllık tarihi şuna şahittir. Bu sözü tamamlamak için birden sonra ikinci nesil sebatlı bir şekilde özveride fedakarlıkta bulundular. Yüce Rabbimiz gelecekte dahi cemaatin her üyesini şu anda cemaate bulunan yahut gelecekte belki cemaate girecek daima bu söze bağlı kalmaları ve onu tamamlamaları kendilerine nasip eylesin. Vaat edilen Mesih aleyhisselam kendisinin geliş gayesini kulu Allah-u Teala'ya yaklaştırmak ve Allah-u Teala'nın bütün buyruklarını yerine getirmek ve kullarının hakkını vermeye dikkatlerini çekmek olduğunu beyan etmiştir geliş gayesini. Al-Vasiyet Risalesinde dahi hilafetin kurulacağı konusunda müjde vererek vaat edilen Mesih aleyhisselam bu sözleri bize kendi hayatımızın bir gayesi haline getirmeyi bize nasihat etmiştir. El-Vasiyet Risalesinde bir yerde şöyle diyor: eğer siz tam olarak
Yüce Allah'a eğilirseniz göreceksiniz. Ben Allah-u Teala'nın menşeine göre size söylüyorum. Siz Allah-u Teala'nın seçilmiş bir kavmi haline geleceksiniz. Yüce Allah'ın yüceliğini kalbinize yerleştirin ve onun birliğini yalnız dil ile değil ameli olarak yapın. Söyleyin ki Allah-u Teala dahi ameli olarak fiilen size lütfeylesin. Mesih Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki kin tutmaktan uzak durun ve insan oğlunu tam içtenlikle sevgi gösterin. Hayırın her yolunu benimseyin. Kim bilir hangi yoldan siz kabul edilirseniz. Onun için Amirül Müminin diyor ki eğer biz tevhidi kabul edersek, ona bağlı kalırsak ve insan oğlunun sevgisinde ileri adım atarsak, Ahmedi hilafetine bağlı kalırsak, o zaman bütün ilerleme Allah-u Teala'nın söz verdiği Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vaat ettiği ilerlemeleri biz mutlaka göreceğiz. Şunu dahi Allah-u Teala'dan bilgi edinerek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize müjde vermiştir. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki unutmayınız ki Allah-u Teala sizi zayi edecek. Siz Allah-u Teala'nın eliyle dikilmiş olan bir fidansınız. O yere dikildi. Allah-u Teala diyor ki bu tohum ilerleyecek, bitecek ve çoğalacak ve her taraf büyük bir ağaç haline gelecektir ve her taraftan dalları çıkacak. Onun için unutmayınız ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kurulduğu bu cemaat ilerleyecektir mutlaka. Amirül Müminin diyor. Bu Allah-u Teala'nın verdiği bir sözdür. Aramızdan her birimiz kendimizi muhasebe etmeliyiz. Biz kul hakkı ve Allah hakkı için ne yapıyoruz? Dünya bizi görmektedir. Allah-u Teala Yüce Rabbimiz dahi bu görevi bize havale etmiştir. Allah-u Teala'nın tevhidini yerleştirelim. Kendimiz dahi Yüce Rabbimize yaklaşalım ve dünya insanlarını dahi yaratana tek olan Allah-u Teala'ya yaklaştırmaya çalışalım. Ve insan oğlunun değerlerini, insani değerleri yerleştirelim. Geçen günlerde ben İskandinav ülkelerinin turundaydım. Orada bazı gazeteciler ve diğer bilgili insanlar şu soru bana sordular. Sizin gayeleriniz nedir? Ben onlara anlattım. Ahmediye hilafeti ve Ahmediye cemaatinin gayeleri aynıdır ki Allah-u Teala onları elde etmek için vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ı gönderdi. Ve onlar da şunlardır ki kulu Allah-u Teala'ya yaklaştırmak için tam çaba sarf etmek ve insan oğlunun hakkını vermek. Bu iki gayedir. Bundan daha fazla bir gayemiz yoktur. Çünkü bugünkü dünyada biz görüyoruz ki dünya insanları Allah-u Teala'yı unutmaktadır. Ve genel olarak Ahmediye insanın hizmeti adı altında kendi çıkarlarını elde etmek için hizmet yapılmaktadır. Bundan daha fazla huzursuzluk doğmaktadır. Ve ülkeler ve kavimlerin alakaları arasında bozukluk olmaktadır. Bu devirde, bu çağda maddi insanlar zor anlıyorlar bunu. Kendi çıkarları olmadan yalnız Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için nasıl siz bu işi yapabilirsiniz? İnsan onu zor anlarlar. Bunlar belki de düşünüyorlar maddi insanlar ki sevgi adı altında sizler Ahmediler diğerlere yaklaşıyorsunuz. Yahut insanları yaklaştırmaya çalışıyorsunuz. Ve daha sonra belki de
güç eliniz geçince hükümetleri ele geçireceksiniz. Belki sizin gayeniz budur. Onun için siz bu yolu benimsediniz. Stockholm Üniversitesi'nde İslamiyet'in profesörü aynı buna benzer bir seferde bana bir soru sordu. Ben ona cevaben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir şiirinde verdiği cevabı verdim. O da şudur: dünyadaki ülkelerle bana ne? Benim ülkem bambaşkadır. Dünyadaki taclarla bana ne? Benim tacım Allah-u Teala'nın rızasıdır. Ve Ahmediye hilafetinin ve Ahmediye cemaatinin gayesi de ancak budur. Bu yolculukta Yüce Allah-u Teala'nın lütfuyla medya ile dahi benim mülakatlarım oldu. Yabancılarla Malmö Camisi'nin açılışında ve ayrıca Danimarka'da ve Stockholm'da 2 resepsiyon oldu. Orada İslamiyet ve Kur'an-ı Kerim'in gerçek talimatı ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel örneği ve Hulefai Raşidin'in en iyi örnekleri vasıtasıyla sözler edildi. Onlardan bahsettim. Çoğu açık olarak şunu beyan ettiler: biz bugün İslamiyet'in gerçek talimatını bugün öğrenmiş olduk. Bugün bundan haber aldık. Ve dünyada bugünlerde Ahmediye cemaati vasıtasıyla değişik yerlerde barış altında meclisler oluyor, konferanslar veriliyor, sempozyumlar oluyor. Orada aynısını söylüyorlar dinleyiciler. Ve sebep de şudur: bugün dünyada her yerde bir tek çeşit, bir tek konu üzerinde tam çaba sarf ederek batıda ve doğuda dahi, kuzeyde ve güneyde de çaba sarf edilmektedir. O da şu gaye içindir ki Ahmediye cemaati hilafete bağlıdır. Biz onu beyan ediyoruz. Ve o halifenin direktifine göre çalışıyorlar Ahmediler. Söylediğim gibi cemaat her yerde dinleyiciler onu söylediler. Biz İslamiyet'in talimatını şimdi öğrendik diyorlar. Ve bugün biz Ahmediye cemaatinin halifesinin vasıtasıyla İslamiyet'in gerçek talimatını biz öğrenmiş olduk. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra cari hilafet nizamı vasıtasıyla biz yalnız inananlara doğru yol göstermedi yahut onlara doğru yol gösteriyor tabii ki, fakat bu kadarla kalmayıp diğerlere dahi, yabancılara dahi, İslamiyet'in muhaliflerine dahi yahut İslamiyet'in korkanlardan dahi gerçek İslamiyet'in talimatının örneklerini onlara gösteriyor. Yabancılar üzerinde bizim fonksiyonlarımızda nasıl onlar etkileniyorlar, bizim toplantılarımıza gelince onun birkaç örneğini ileri süreceğim bugün. Danimarka'da otelde bir resepsiyon vardı. Orada parlamento üyeleri dahi mevcut idi. Bakan dahi vardı. Kültür ve Din Bakanı, belediye başkanı ve siyasetçiler, bilgili kimseler vardı. Elçiliklerin temsilcileri dahi mevcut idi orada. O dinlediler konuşmamı, gördüler ve söylediler. Hepsi bir ayrım yapmadan biz İslamiyet'in talimatını bugün öğrendik, gerçek talimatını. Bir Danimarkalı bir misafirimiz vardı, Stan Hoffman. Dedi ki, halifenin konuşmasını dinleyince ben çok huzur buldum ve memnun oldum. Bugünkü bu çağda öyle mesaja pek ihtiyacımız vardır. Sonra dedi ki, dua ediyorum İskandinavya'da dahi halifenin kelimeleri en iyi şekilde anlaşılsın. Sonra orada bir şehir vardır, Noxco adlı bir şehir var. Oradan büyük sayıda insanlar geldiler. Belediye başkanı dahi ve siyasetçiler dahi geldiydiler. Diğer bilgili kimseler dahi geldiler. Onlar dediler ki,
oranın belediyenin bir üyesiydi. Halifenin konuşması etkileyiciydi. Ben çok memnun oldum. Yüz binlerce Müslüman korkusuzca yalnız huzur için bir kule gibi duruyorlar. Apaydın bir kule gibi. O da Ahmediye cemaatine mensup olanlardan bahsediyordu. Sonra bir misafir dedi ki, konuşmadan sonra benim masamdaki bütün insanlar İslamiyet'i tam olarak anlamak konusunda söz ediyorlardı. Diyorlardı ki bu mutlu vericidir. İslam bugün güzel bir şekilde ileri sürülmüştür. Özellikle Danimarka'daki insanlar yalnız İslamiyet'in bir yönünü anlıyorlar. Onlar bilmiyorlar ki İslamiyet'in içinde değişik fırkalar mevcuttur. Onlar huzur istiyorlar. Dedi ki bence bunu söylemek pek gereklidir ve inanıyorum bugün burada bulunan bütün misafirler yepyeni bir azim ile geri gidecekler. Danimarka'da özellikle ilk temel atıldı orada, caminin atılışı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir karikatürü orada hazırlandı. Ben onlara dedim ki bundan nefret doğacak, huzur bozulacak, felaket olacak, başka bir şey elde edilmeyecek bu karikatürden ve onu kabul ettiler. Tabii ki bu öyle bir konudur ki bizim için çok hassas bir konudur ki o karikatürlerden bahsedelim. Fakat sen bize nasihat ettin, biz onu çok iyi bir şekilde anladık. Bir misafir dedi ki bugünkü konuşmadan sonra Müslümanlar hakkında Müslümanların düşüncesi mutlaka değişecek. Dedi ki ben şimdi İslamiyet'i daha iyi anlamak için bir Kur'an-ı Kerim'i dahi elde ettim. Orada dipnotlar dahi mevcuttur ve bugün akşamdan sonra ben bilgisizlikten de dahi ben onu kabul ediyorum ve bundan sonra Kur'an-ı Kerim'i mutlaka okuyacağım. Söylediğim gibi Meksiko'dan insanlar geldiler, konuşmadan sonra geri gidiyorlardı. Bir misafir yazdı. Dedi ki size teşekkür ediyoruz. Konuşma hayatım boyunca bir hatıra olacak, kalacak. Daima onu hatırımda tutacağım. İyi bir hatıradır bu. Kopenhagen'den ben Meksiko'ya geri giderken otobüste bir güzel biz konuşma yaptık birbirimizle ve herkes kabul etti. Biz güzel bir gün geçirdik ve çok şanslıydık. Bir gazeteci kendi hislerini şöyle beyan etti. Birçok şey öğrendim. Halifenin konuşması beni düşündürmeye mecbur etti. Özellikle şu konuda İslamiyet'in resmi medyada gösterilen resim gerçekten çok uzaktır. Dedi ki ben bunun hiçbir sözünü tenkit edemiyorum çünkü insan sevgisini öğrettiler ve bunlar huzurun anahtarı bunlardır. Bunun söylediği sözler. Sonra dedi ki halife bize bir cihan savaşından konusundan bahsetti ve ben şimdi huzursuzum. Daha önce de ben dinledim. Biz cihan savaşına yaklaşıyoruz fakat ben inanmamıştım. Fakat bugün benim düşüncelerim değişmiştir. Şimdi onu ciddi olarak ele almam lazım. Ve dedi ki halife öyle bir şekilde ileri sürdü ki mutlaka düşünmem gerekiyor şimdi. Sonra bir misafir, bir bayan kendi fikrini şöyle ileri sürdü. Bu sözler benim düşündürücüdür. Fakat huzursuz oldum dahi. Çünkü gelecek konusunda çok ciddi bir resim ileri sürmüştür. Bize savaşın tehlikelerinden bizi uyardı. Dedi ki huzur için çaba sarf etmek zamanı vardır yoksa biz daha sonra pişman olacağız. Sonra bir bayan Danimarkalıydı, dedi ki daha önce ben İslamiyet hakkında olumsuz bilgiye sahibiydim. Fakat bugün ben
sevgi dolu bir mesaj duydum. Ben öğrendim ki İslamiyet yalnız olumsuz değil. İslamiyet'in talimatı şudur ki bütün dinlere saygı gösterelim. Onların ibadet yerlerine. Başka bir Danimarkalı bir misafirimiz dedi ki öyle bir insan ile görüştüm ki ispat etti ki medya vasıtasıyla İslam'ın resmi gösterilen resim yanlıştır. Ben hissi oldum ve coşku ile doldum. Öyle bir zat ile görüştüm ki cihadın anlamını anlattı bana. Medyanın dünyadaki huzur için denge kurmak konusunda söylediği söz benim hoşuma gitti. Bir Danimarkalı bir misafirimiz dedi ki halife kendi konuşmasında Kur'an'dan bahsetti. Bundan anlaşılıyor ki onun kelimeleri yapma değil gerçeğe dayalıdır. Dedi ki Batı'da Müslümanlar için bunlardan şu ispat ediliyor ki İslamiyet gerçek Batı değerlerine aykırı değil. Çünkü İslamiyet birbirimize saygı göstermemizi öğretiyor. Gerçeği söylersem Danimarkalı insanlar Müslümanlardır ve Doğu Arap ülkelerinde var olan ülkelerden çok korkuyorlar. Fakat şimdi biz öğrendik ki orada var olan her ne varsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun dininin hatası değil, onun talimatı yozlaştırılarak ileri sürülmüştür orada. Üniversitenin bir öğrencisi vardı, dedi ki konuşması belliydi. İslamiyet'in değerleri o kadar ileri açık bir şekilde ileri sürüldü ve öyle değerlerdir ki hepimiz onları benimsemeliyiz. Ve dedi ki ben ve bütün dinleyicilere ispat etti halife, İslam huzur dolu bir dindir. Ve Kur'an-ı Kerim'in ayetleri vasıtasıyla bunu ispat etti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından örnekler ileri sürerek ve onun halifelerinin hayatından örnekler ileri sürerek ispat etti. Ve ben bundan pek memnun oldum. Ahmediye cemaatinin gayelerini dahi apaçık olarak ileri sürdü. Bundan ben gerçek İslamiyet'i öğrenme fırsatı ele geçirdim. Başka bir misafir şöyle hislerini açıkladı. Halife bizim neslimize ve şu andaki meseleler hakkında nasıl söz söylediyse ve Kur'an-ı Kerim'i temel tutarak bunların hallini ileri sürdü, çok güzel idi. Daha önce ben asla bilmiyordum ki Kur'an-ı Kerim adalet konusunda ne diyor. Asla haberdar değildim. Sonra dedi ki İslamiyet hakkında benim düşüncelerim tamamen değişmiştir. Eskiden ben yalnız medyadaki sözlerden bilgi sahibiydim ama şimdi ben gerçeği gördüm. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti kelimesini ileri sürdü halife. Onda zikir şöyleydi. Sevmediği insanlarla dahi insaf etmeliyiz. Ve bunu beyan etti ki bu ilk devirdeki Müslümanlar Yahudilere ve Hristiyanlara karşı sevgi gösteriyorlardı. Bu benim kalbimi çok etkiledi. Sonra Human kuruluştan bir bayan dedi ki huzur dolu bir mesaj hakkında biz insanların bilgisi çok azdır. Medya yalnız kötü şeyleri ileri sürüyor ve iyi şeyler konusunda bilgi vermiyor. Danimarka'nın bütün medyası bugün burada olmalıydı ve ben bütün ülkelerin bir Danimarkalı bir bayan dedi ki İslamiyet hakkında bir şey bilmiyordum fakat bugün ben birçok şey öğrendim ve ben huzur doluyum. Sizin halifeniz benim hocam oldu. İslam huzur dolu bir dindir, ben inanıyorum. Şimdi sonra dedi ki ben arzum şudur ki insanlar bu mesaja dikkat etsinler. İstiyorum ki bu konuşmanın Danimarka dilinde tercüme yapılsın ve herkese ben onu gösterebileyim ve herkese de anlatabileyim.
Sonra dedi ki halifenin mesajı bütün Danimarka'da biz onu neşretmeliyiz. Onun mesajını kabul etmeliyiz ve ondan öğrenmeliyiz. Sanki bütün Müslümanlar teröristtirler diye düşünüyorduk. Fakat şimdi böyle ben bir düşünce sahip olduğumdan dolayı utanıyorum. Bu medya bizim zihnimizi kötü bir şekilde doldurmuştur. Sonra dedi ki benim kocam sabah oraya gitme diyordu bana. Orada belki bir saldırı olacak. Yahut bir intihar saldırısı olacak. Fakat ben onu buraya gelmek için mecbur ettim. Çünkü ben tecessüs içindeydim. Şimdi o memnundur ki o da geldi. Karı koca oradaydılar. Dedi ki o çok hissi oldu benim kocam. Sonra dedi ki dedim ki her kim davete rağmen buraya gelmeyen çok ahmaktır. Gelmesi lazım idi. Bir Danimarkalı bir siyasetçi Kim Lok Hong adlı dedi ki bu benim birinci fırsatım idi. Ben bir halifeyle karşılaştım ve kendisiyle görüşmek tecrübem başka bir Müslümandan ile görüşmekten bambaşkaydı. Allah Teala dedi ki sizin imamınız İslamiyet hakkında öyle şey söylüyor ki diğer Arap Müslümanlar öyle söz söylemiyorlar. Benim görüştüğüm sizin halifeniz bunu apaçık olarak söylüyor ki İslamiyet bütün dinlere hürriyet veriyor. Dedi ki dünyada halifenin sözlerini dinlemeye muhtaçtır. Onun kelimelerini yayılması lazım uzak yerlere. Siz küçük bir cemaatsiniz fakat sizin mesajınız çok büyüktür. Sonra dedi ki bu konuşmalı çok bilgiliydi. Mesela ben Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an-ı Kerim hakkında bilgi edindim. Mesela şu ki Hristiyanlara kendi camilerinde ibadet etmelerine izin verdi. Ve sonra antisemitizme muhalif idi Resulullah. Amerika'nın elçisinin temsilcisi dedi ki halife İslamiyet'in güzel şeklini gösterdi. İnsanlar Brüksel ve Paris saldırılarından sonra İslam'dan korkuyorlardı. Halife açıkladı ki bu terörizmin İslamiyet ile alakası yoktur. İslam bir hikmet dolu bir mesaj veriyor. Ben bütün noktaları elçiye söyleyeceğim. Halifenin beyan ettiği ve halifenin beyan ettiği konulardan dahi bahsedeceğim. Yani hürriyet, fikir hürriyeti ve insanların birbirleriyle birlikte olmaları gerekir. Bir Danimarkalı bir misafir, bir hocadır bayan dedi ki ben bugün hakkında birçok şey öğrendim ve öğrencilerime söyleyeceğim. Her halifenizi ne beyan ettiyse hepsini ben öğrencilerime anlatacağım. Dedi ki birçok insan İslamiyet'ten korkuyorlar fakat ben halifeden şunu öğrendim. İslamiyet'ten değil ki terörizmden korkmamız lazım. Ve İslam ve terörizm birbirinden uzak şeylerdir. Dedi ki ben zannediyordum ki ben İslamiyet'i tanıyorum. Fakat gerçekten ben hiçbir şey bilmiyordum. Mesela ben bunu bilmiyordum ki Resulullah Hristiyanlar ve Yahudilere karşı iyi muamele yapıyordu. Ben bundan çok etkilendim. Bu çok dengeli bir konuşmaydı. Bugün Müslümanlar ve gayrimüslimler kötü muamelede bulunanları hepsini eleştirdi bugün halife. Bir misafir dedi ki konuşma öyle bir şekilde ileri sürüldü. Ben gördüm ki siz diğer konuşmacıları iyi bir şekilde dinlediniz. 3. savaş konusunda dahi sizin konuşmanız çok düşündürücüdür. Ben biraz korktum fakat sizin konuşmanızdan da ben huzur dahi buldum. Malmo dahi 140'den fazla misafir geldiler caminin açılışı için ve parlamento üyeleri, Malmo'nun belediye başkanı, üniversitenin profesörleri
ve değişik şubelerle ilgili olan kimseler oradaydılar. Bir Yahudi misafir dedi ki bugünkü bir konuşma benim için çok bilgi vericiydi. Ben İslamiyet hakkında birçok şey öğrendim. Dedi ki bu dünyada İslamiyet hakkında olumsuz fikir bulunuyor. Ve hepimiz İslamiyet'i terörist gibi görüyoruz. Onun için ben bu liderin sevgi dolu mesajını dinleyerek hayret içinde kaldım. Dedi ki bu halife dedi ki Allah'ın ibadetini yapmanız lazım ve insanları sevmeniz lazım. Halife bana hissettirdi ki Müslümanlar dahi bizim kardeşimizdirler ve benim kalbimde Filistinliler için bir merhamet doğdu ve kalbimde doğdu ki onların hepsi kötü değildir. Kusurunu kimse kabul etmiyor fakat bunu kabul etti Emirülmüminin diyor ki merhamet göstermemiz lazım. Bir bayan Hristiyan bir papazdır, bir hastanede çalışıyor. Dedi ki ben düşünüyorum bu doğrudur ki Malmö'de ve Avrupa'da insanlar Müslümanlardan ve camilerden korkuyorlar. Ve halife barış konusunda ve insanların sorumlulukları hakkında çok önemli sözler söylemiştir. Bize caminin gayeleri konusunda da anlattı ve ben umarım ki diğerleri dahi bu konuda inanmaya onları mecbur edecek. Konuşması her kelimesi anlamlıydı, çok derin idi. Bize mesaj verdi ki birbirimizden korkmamalıyız, birbirimizi anlamamız lazım ve birbirimizi sevmemiz lazım. Sonra diyor ki gerçek şudur ki sizin halifenizin konuşması beni sarsmıştır. Ben çok hissi oldum. Bugün ben Müslüman liderin huzur konusunda konuştuğunu anladım ve bana anlattı ki İslam insanına hizmet eden bir dindir. Konuşmasının en güzel konusu buydu ki dedi ki insan oğlunu kendi yaratanını öğrenmeli. Benim de düşüncem budur. İnsanoğlu kendi Rabbini tanımalı, yaratanı tanımalı. Malmö'nün belediye başkanı Anderson Bey dedi ki bize huzurdan bahsetti bu konuşmada. Bu bölgedeki yapılan caminin gerçek anlam manalarını, gayelerini dahi beyan etti. Onun için biz bu camiyi bir huzur vasıtası olarak kabul edeceğiz bu şehirde. Bir gazeteci dedi ki hayret ediyorum. Bu caminin paraları cemaatler kendi cebinden ödemiştir. Benim için hayret vericidir. Çünkü bu küçük bir para değildi. 30 milyon kronerden cami yapıldı. Sonra dedi ki sizler bütün bu işi kendiniz yaptığınız büyük bir başarıdır. Ben çok etkilendim. Dedi ki zulümü görüyorum, terörizmi görüyorum. Fakat sizler onlardan bambaşkasınız. Dedi ki belli bir zaman önce bir olaydan bahsetti. Ben süpermarketteydim. Orada adamın birisi bana sordu. Sen Müslüman mısın? Ben dedim ki hayır ben Müslüman değilim. Ben bir Hristiyanım. Bana dedi ki sen Hristiyan isen o zaman cehenneme git. Diyor ki Müslümanların düşüncesi budur fakat sizin düşünceleriniz bambaşkadır. Bu Ahmedilerde bu gibi terörizm düşünceleri bulunmuyor. Katı düşünceler, bağnazlık. Bir Malmö Üniversitesi'ndeki bir profesör dedi ki halifenin konuşması çok etkileyiciydi. Huzur, sevgi, bir alemi bir mesaj bize verdi bu konuda. Ayrıca Malmö'deki başka bir üniversitede var. Orada İslamiyet'in bir profesörü dahi oradaydı. Dedi ki halifenin konuşması çok ilginç ve etkileyiciydi.
konuşması bitince ben gördüm insanlar konuşmayla alakalı olarak birbirleriyle konuşuyorlardı ve hepsi ondan çok etkilendiydiler. Bazı kimseler birer kopya istediler. Bize verin dediler. Ben gördüm ki burada bütün insanlar birlikteydiler. Sünnilerin ilk camisi burada yapıldı. O da buradaydı. Yahudi dahi buradaydı. Hristiyanlar, diğer dinlere inanan insanlar buradaydılar. Church of Scientology'nin şefi buradaydı. Dedi ki halife kendi konuşmasında bir tek cümle çok hoşuma gitti. O da şuydu. Büyük bir fayda için kendi çıkarlarımızı bir tarafa koymalıyız. Büyük bir gaye için. Bir dost Michael ki anne babası Polonya'dandır. Diyor ki konuşma tam bakımdan tam idi. Birbirimize yardım etme mesajı vardı içinde. Afrika'dan da bahsetti. Oradaki okullardan diğer orada şeyler insanların hizmeti için yapılıyor. Onlardan da bahsetti. Ben Allah'a inanıyorum. Fakat buradaki diğer insanlar Allah'a inanmıyorlar genellikle. Onun için ben çok sevindim. Öyle bir insan geldi ki bir tek Allah'a inanan birisidir o. Konuşmayı dinledikten sonra ben İslamiyet'ten korkmuyorum. Yalnız teröristlerden korkuyorum. Anladı ki bunlar birbirinden ayrıdırlar. Teröristler ve İslam. Sonra bir misafir Müslüman idi, Hüseyin Abdullah, Yugoslavyalı. Dedi ki halifenin kelimeleri bütün kelimelerle ben aynı fikirdeyim. İslamiyet'i öyle güzel bir şekilde savundu ki diğer Müslümanlar bunu yapamazlar. Diğer insanlara yardım etmek konusunda bunu beyan etti ve dedi ki İslamiyet'in talimatına hepimiz bağlı kalmalıyız. Ben şimdi Ahmediye cemaatinden övünüyorum. İslamiyet konusunda yanlış düşünceler var. Bu kolay değil ki hepsini düzeltelim. Fakat halife bu konuda en ileridedir. Bir İsveç misafir kendi düşüncelerini anlattı. Bu akşam beni çok etkilemiştir dedi. Ben öğrendim ki İslamiyet nedir? Halife birkaç dakikada birçok konu hakkında fikir ileri sürdü. İslamiyet'i öyle güzel bir şekilde savundu ki daha önce ben hiç görmedim onu. Şunu dahi kabul etti. Bazı Müslümanlar kötüdürler fakat halife Kur'an-ı Kerim ile alakalı olarak isabet etti ki öyle insanlar İslamiyet'e Kur'an'a aykırı davranıyorlar. Bir politikacı dedi ki konuşmada halife dedi ki gerçek Müslümandan huzur duymanız lazım ve buradayken gerçekten huzur duyuyordum konuşması esnasında bu camide. Hristiyan bir papaz dedi ki sizin halifenizin konuşmasıyla ben aynı fikirdeyim. Ben onun şu sözünü kabul ettim ki Rabbimizi hatırımızda tutmamız lazım. Ve dinin temeli de budur. Sonra başlangıçta Kur'an okudu. Çok sarsıcı ve manevi gördüm ben onu. Okuduğu Kur'an. Bir misafir dedi ki bugün öyle bir hissettim ki bambaşka bir dünyadayım. Konuşmanın mevzu buydu ki birbirimize saygı gösterelim. En zayıf olanlara yardım edelim. Dedi ki halife Kur'an'ın kelimenin vasıtasıyla ispat etti ki din kalp meselesidir. Bana huzur verdi ve umarım ki burada mevcut olan diğer insanlar da ondan istifade etmişlerdir. Bir misafir dedi ki bugünkü konuşmada birçok konu vardı. İnsanlar diyorlar ki İslamiyet terörizmi öğretiyor. Sizin halifeniz ondan bambaşkadır.
Sonra İsveç bir misafir dedi ki İslamiyet hakkında çok şey öğrendim. Medya bizi her zaman nasıl bize bilgi veriyorsa ki bu terörist bir dindir. Bugün tam tersini dinledik. Halife bize huzur verdi. Bizim korkumuzu uzaklaştırdı ve ispat etti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzurdan yanaydı. Sonra bir misafir dedi ki buraya gelmeden önce ben İslamiyet konusunda korkuyordum. Fakat bugün benim gördüğüm bambaşkadır. Halifenin mesajı bir huzur mesajı idi. Bize öğretiyor ki her insanı sevmemiz lazım. Onun dinine bakmadan. Bu benim kalbimi etkilemiştir. Ben çok memnun oldum ki İslam komşunun hakkı konusunda insana bilgi veriyor. Talimat ileri sürüyor. Komşu hakkı. Buna benzer birçok temsilcilerin, Budistler var, Hristiyanlar vardır, onların düşünceleri ve hepsi bunu kabul etti. İslamiyet'in talimatı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güzel örneği kesinlikle terörizme aykırıdır. Bir parlamento üyesi dedi ki halife her yerde İslamiyet'i temsil etmesi lazım ve insanların onun sözünü kabul etmesi lazım. Eğer bir insan korkuyorsa İslam'dan bugün artık uzaklaşmış olacak onun korkusu. Sonra dedi ki bir misafir dedi ki bu konuşma Avusturya'daki insanlara vermeliyiz. Çünkü orada İslamiyet'ten nefret orada yerleşmiştir. Onların bu konuşması dinlemeleri lazım ki dinlesinler. İslam huzur dolu bir dindir. Halife güzel bir şekilde camilerin gayeleri hakkında fikir verdi. Caminin anlamı huzurdur ve huzur için yapılır. Şunu dahi memnun oldum ki sizin halifeniz anlattı. Ahmediye cemaatinin politikayla bir alakası yok ve yalnız huzur için bizim cemaatimiz çalışıyor. Huzuru yerleştirmek için. Ve çok etkilendim. Halife dedi ki Ahmediler insanoğlunun sancılarını uzaklaştırmak istiyorlar ve onlara yardım etmek istiyorlar. Bu da çok ilginç bir şeydi. Halife anlattı ki Hz. Muhammed zamanında bir mescidi zarar yıkılmıştı. Demek ki camiler yalnız huzur yerleridir. İsveç'in başkenti Stockholm'da dahi bir resepsiyon vardı. Orada dahi 6 parlamento üyesi geldiler. Diğer yöneticiler dahi vardı. Değişik şubelerden. Orada dahi insanlar iyi bir şekilde fikirlerini ileri sürdüler. Bir misafir dedi ki ben bugün birçok şey öğrendim. Çok etkileyiciydi. Hatta ben bir umut bağladım. Ben teşekkür ediyorum ki halife buraya geldi. Halifenin mesajı bize his verdi. Biz bir gözlerimizi kapatmayalım. Etkileyiciydi bu ve ben buna teşekkür ediyorum. Sonra bir misafir dedi ki bugün dünyada öyle güçler vardır, faaldır ki insandan uzaklaştırmak istiyorlar. Hepsini bir yerde tutmak için siz her yerde başarılı oldunuz. Çünkü birbirimizle birleştiğimiz zaman gözlerimiz açılıyor ve birçok yeni şey öğreniyoruz. Irak'tan gelen bir Hristiyan bir muhacir Selam Bey dedi ki ben Irak'ta asla böyle sözler duymadım. Orada İslamiyet'in sizin halifeniz ileri sürdüğü şekli orada ileri sürmüyorlar.
keşke Iraklı insanlar halifenin sözlerini dinleseydiler, böyle hicret etme mecbur kalmazdık ve İsveçlilerin önünde biz muhtaç kalmazdık. İsveçli insanlar zannediyorlar ki ben bir hakkı elde etmeye geldim. Bu his benim için çok kötüdür. Irak'ta sizin halifeniz bir tek insan yoktur. Halife apaçık söz söylüyor ve diyor ki dünyada ne oluyordur. Sizin cemaatiniz bütün diğer Müslüman fırkalardan bambaşkadır. Sonra bir misafir dedi ki halifenin verdiği mesaj, asıl mesaj budur. Bütün dinler başlangıçta bu mesaj verdiler. Her dinin asıl talimatı budur. Halife birliğe doğru çağırıyor. Sizin sözlerinizi dinleyince ben anladım ki din dünyanın meselelerinden dolayı değildir. Onun sorumlusu da değildir. Dünyanın meseleleri din sebepten değil. Eğer Müslümanlara anlaşmazlıklarımız varsa o da dinsel değil, kültürel problemlerdir onlar. Danimarka'da print medya, elektronik medyada onlar benim mesajımı yayınladılar. Nasyonal bir Hristiyan bir Blazer adlı bir gazete var. Oteldeki fonksiyondan haberini verdi. Okuyucular 50 bindir. Aynı şekilde All Radio'nun bir mülakat için misyona geldi ve 45 dakika benimle mülakat yaptı. Ondan sonra Danimarka tercümesiyle birlikte aynı şekilde onu radyodan verdiler, yayınladılar. Bu radyonun dinleyicilerin sayısı 40 bindir. Televizyon DR kendi haberlerini verdi, onların dinleyicinin sayısı 2 milyondur. Diğer medyalar vasıtasıyla hemen hemen 3 milyon insana bu mesaj ulaştı. İslamiyet'in mesajı ulaştı. Evet. Aynı şekilde İsveç'te değişik gazeteler ve radyo kanalları vasıtasıyla 6 mülakat yapıldı. Ve nasyonal televizyonda haber verdiler. Böylece topluca olarak aşağı yukarı 8 milyon insana İsveç'te dahi bizim mesajımız ulaştı. Kısacası bu sözler cemaatin mesajı ulaşıyor, nasıl insanlar ondan etkileniyorlar, fikirleri nedir ben onu beyan ettim. Genel olarak İslamiyet'in talimatını dinleyince onlar gerçeği öğreniyorlar. Yani İslamiyet'in talimatı Allah-u Teala'nın hakkını vermektedir. Ve onunla birlikte huzur dolu bir mesajdır. Ve kul hakkı vermek için dahi onu vermektir. İslamiyet'in talimatı budur. Kul hakkını vermek. Ve insanlar bunu öğrendiler ki Ahmediye cemaati hilafete bağlıdır. Onun için bunlar kul hakkını dahi ve Allah hakkını dahi iddia ediyorlar. Bu temel bir sözdür. Her Ahmedi Müslüman şunu anlasın ki hilafete bağlı kalarak bu hakları tam olarak ancak eda edebilir eğer hilafete bağlı kalırsa. Gerçek hilafet yalnız kendimizin korkusunu huzura değiştirmiyor. Yabancıların korkusunu dahi huzura değiştiriyor. Barışa. Ve insanların beyan ettiği fikirler aynısını söylediler.
Onun özetini ben beyan ettim. Onların korku durumunu bizim fonksiyonlarımıza gelerek huzura dönüştü. Bu Allah-u Teala'nın verdiği bir sözdür. Ve bundan dolayı Allah-u Teala'nın yardımı dahi birliktedir. Milad-ı İslamiyet'in güzel talimatı diğer insanları da etkiliyor. Onun için bazı kimseler Kur'an-ı Kerim'i okumaktan dahi bahsettiler. İki örnek ileri sürdüm. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan ayrılarak eğer birisi bu çağda hilafeti kurmak isterse başarısız kalacak ve asla huzuru bulamaz. Ve biz görüyoruz ki gerçek hilafet var iken hilafeti Raşide zamanında ilk zamanda Hulafai Raşidin zamanında Hazreti Ömer zamanında ne oldu? Şam ve Irak ta öyle bir huzur sağladılar ki oranın insanları, Hristiyanları Romalı tekrar onu ele geçirmeye çalışınca ağlıyorlardı. Müslümanlar geri gelsinler diyorlardı. Müslümanlar geri geldikleri zaman çok mutlu oldular. Fakat şimdi ne oluyor? Şam, Suriye ve Irak'ta hilafet adı altında bir hareket başlatılmıştır. Asla onda bir güç ve gerçek yoktu. Başlangıçta var olan güç şimdi yok oldu ve bir güç takat baki kalmadı. Hilafet adı altında başlatılan bir iş 2-3 senede hatta daha az bir müddete yalnız bir kuruluşun adı olarak baki kaldı. Orada onlar huzur vermediler. Ne Müslümanlara ne de yabancılara. Oraya gidenler birçok insan vardır. Onlar İslam ve hilafet adı altında bir coşkuyla gittiler Avrupa'dan dahi. Fakat gayri İslami işleri görünce ümitsizliğe kapıldılar. Orçak birçok insan vardır. Geri gelmek istiyorlar fakat gelemiyorlar. Bu da medyada vardır. Korku durumunda kalıyorlar. Bütün yollar kapalıdır onlar için. Terörizm öyledir ki geçen günlerde bir haber vardı. Bir kadın ve küçük bir süt emen bir çocuk açlıktan kıvranıyordu. Kadın başka bir yere götürerek bir ağacın altında kendisini sararak çocuğa süt vermeye başladı. O zaman sözde İslamiyet'i koruyanlar geldiler ve bu sözde hilafetin o kadından çocuğunu zorla geri aldılar ve dediler ki sen burada buna süt veriyorsun, sonra da kadını öldürdüler. Bu orada yapılan zulüm budur. Ve şu gayeyle öldürdüler ki sen gayri İslami işi yapıyorsun. Onlar da sözde Müslümanların huzurunu dahi bozdular. Yabancılara ne huzur verecekler onlar? Bir örnek ileri sürdüm. Hazreti Ömer zamanında Hristiyanlar dahi memnun ediler ki biz Müslümanlar bize barış veriyor, huzur veriyorlar ve bugün tam tersi vardır. Ancak bu Ahmediye hilafetidir ki Müslümanlara ve yabancıların korkusunu huzura dönüştürmektedir ve değişik insanların etkilerinden belli oluyor ki Allah-u Teala'nın yardımı Ahmediye hilafetiyledir ve asla azalmayacak bunlar. Ve söylediğim gibi geçen günlerde 108 senelik tarihi buna şahittir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam dedi ki eğer bir insanın işi olsaydı çoktan bitmiş olurdu. Bu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinin kuruluşu ve hilafet sözü ilahi bir sözdür. Ve aynı şey Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında var olan insanlığı onu yok etmeye çalıştılar, edemediler. Bugün dahi
çaba sarf edecekler. Allah-u Teala'nın lütfuyla asla onu bitiremeyecekler. Bu hilafet ve bu nizam Allah-u Teala'nın lütfuyla ebedi olarak kalacak. Eğer biz kendi kaynaklarımıza bakarsak asla düşünemeyiz ki o kadar büyük sayıya İslamiyet'in mesajını ulaştıralım. Ancak Allah-u Teala'nın kaderi karar verirse o bu mesajı dünyanın bütün dört bucağına ulaştıracak diye, o zaman bu ilerlemeye hiç kimse mani olamaz. Dünyanın hiçbir gücü ona mani olamaz. Engel olamaz. Şu dua etmemiz lazım. Allah-u Teala her Ahmediye ebedi olarak vefalı bir şekilde hilafet-i Ahmed'e bağlı kalması nasip eylesin ve biz Allah-u Teala'nın sözlerini daha yüce bir şanlı bir şekilde tamamlandığını görelim. Namazdan sonra ben 3 cenazeyi kıldıracağım. Bir cenaze hazırdır ve 2 kayıp cenazesidir. Çodri Fazıl Ahmed'in cenazesi hazır cenazedir. Master Gulam Ahmed merhumun Kanada'daki oğluydu. 23 Mayıs 2016 senesinde 80 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kendisi Hazreti Ömer'din Bangavi Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisinin torunu Mevlevi Karamel Zafer merhumun yeğeniydi. Uzun zaman Mandi Bahauddin'de kaldı. Sonra Almanya'ya geldi. Birkaç seneden beri Londra Fadıl Camisi'nin halkasındaydı. Hayatı boyunca cemaate hizmet etti değişik yerlerde. Mandi Bahauddin'de dahi mal sekreteri, Talimul Kur'an sekreteri ve İmam-ı Selat olarak görev yaptı. Her nerede kaldıysa yüzlerce çocuğa Kur'an-ı Kerim'i öğretti. 1987 senesinde Kalime-i Tayyibe duruşmasında esiri Rahi Mevla oldu. Kur'an-ı Kerim'i seven bir insan idi. Merhum Musi idi. 5 tane kız ve 2 tane erkek bırakmıştır. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin. İkinci cenaze Davud Ahmet şehit Hacı Gulam Muhyiddin'in oğlu Karachi'deydi. 24 Mayıs 2016 senesinde 60 yaşında muhalifler gece saat 9'da kurşun atarak şehit ettiler. Allah inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Detaylara göre Davud Ahmet Bey kendi evinin dışında bir yabancı gayri Ahmedi bir dostunu bekliyordu. Dostu yakın idi ki bu arada bir motosiklet üzerinde 2 kişi geldi. Bilinmeyen insanlar ve arkada oturan motosikletten inerek kendisine kurşun attı. Yabancı dost yardım için ilerledi. Onun bacaklarına dahi kurşun attı ve ondan sonra kaçtılar. Davud Bey 3 kurşun isabet etti. Göğüse isabet etti. Orada bütün insanlar bir araya geldiler. Hastaneye götürmeye çalıştılar. Fakat her ikisi Liyakat Medical hastaneye götürdüler. Ameliyat yapıldı. Davud Bey fakat çok zarar vermişlerdi kurşunlar ve çok kan kaybından dolayı vefat etti. Ameliyat esnasında şehit düştü. Şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yabancı Ahmedi dostlar yaralıydı. Şimdi durumu daha iyidir arkadaşın. Şehit merhumun ailesinde dedesi Hazreti Mevlevi Alaaddin Afçevinda Sealkot vasıtasıyla Ahmediye cemaatine katıldılar. Onların Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ederek Ahmediye cemaatine katıldı. Sonra bu aile Rabbah'a geldiler. Nakl oldu. Hicret ettiler ve 1956 senesinde Rabbah'ta doğdu. Babası deniz kuvvetlerindeydi. Karachi'ye gittiler. Orada bilgi edindi. Bir kolunu dahi kaybettiydi bir hadisede. Bir kazada.
fakat onun işine engel etmedi. Birçok hayıra sahibiydi. Çok yumuşak mizaçlı, herkes tarafından sevilen bir insiydi. İyi bir insandı. Araştıranlar oradan bilgi ediniyorlardı. Bölgeden herkes diyordu ki bu zat insana hiç kimse ile kavga edemez. Bu daima diğer insanlara yardım ederdi ve diğer insanların yardım eden birisiydi. Cemaat hizmetinde dahi daima ön plandaydı. 18 sene kadar cemaat merkezi halinde kaldı onun evi ve böylece Ansarullah ve cemaat işlerine hizmet etmek kendisine nasip oldu. Onun bir oğlu Cami Ahmediye'dadır. İki oğlu dışarıdadırlar. Ülke dışındadırlar. Allah-u Teala şehit merhumun derecelerini yükseltsin. Ve çocuklarına dahi onun hayırını devam ettirmeleri nasip eylesin. 3. cenaze Muhammed Azam Aksir Bey'in cenazesidir. 25 Mayıs 2016 sene sabahleyin 74 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Maulvi Muhammed Aşraf Behra Amir cemaatinin oğluydu. 1942 senesinde Kadiyan'da doğdu. Ailesinde dedesi Munşi Muhammed Ramazan vasıtasıyla Ahmediye cemaatine katıldılar. O 1909 senesinde biat etti. Hazreti Maulvi Muhammed İsmail Hilalpuri'nin torunu ve Maulvi Muhammed Ahmed Celil'in yeğeniydi. Babası Maulvi Muhammed Aşraf Vakf-ı Cidid'in muallimiydi. Liseyi bitirdi. Sonra Cami Ahmediye'ye katıldı. 1961 senesinde hayatını vakfetti. Cami Ahmediye Rabva'ya girdi. 1969 senesinde oradan şahit diplomasını aldı. Sonra Fadıl-ı Arabi diplomasını aldı. Nazaret-i İslah-ı İrşad'da görev yaptı. Değişik yerlerde. İdaretul Musennefin Vekalet-i Tabşir'de dahi görev yaptı. Ve Talimul Kur'an'da dahi görev yaptı. Murabbi olarak görev yaptı değişik yerlerde. 1980 senesine kadar Nasihat-ı Şahat'e, sonra Vekalet-i Divan'da 2006 senesine kadar, 2006'dan 2008'e kadar Tehrik-i Cedid'in gazete mecmuasının müdürüydü, yazı işleri. Sonra Cami Ahmediye'nin mutahassislerin uzmanı idi. Onların müdürü iyi bir münazır birisiydi. Bilgili bir insandı. Birçok kitap yazdı. Ansarullah'ta da dahi hizmet etti. Ve dua eden bir insan idi. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. Onun varisleri arasında karısı ve 3 kız ve 1 erkek vardır. Oğlu buradadır. Babasının cenazesine dahi gidemedi. Allah-u Teala çocuklarına dahi ve karısına dahi sabır ve hafıza ihsan eylesin. Ve kocalarının hayırını devam ettirmek kendilerine nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusinâ ve min seyyiâti a'mâlinâ. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.